Жагускайга сақа кинетін неделет асағаланна, синема центр кинетеатра неделі ұстата арас кәмгі ғылдубыз сәтті қартынаны көрдерюға. Олар орталырғар аңды дүтаға кине фестивалларын ауреаттара номинандары келдер, тойын күл, минүрдібер күн қаңды кейдібет, хүрбет үйет қар тұл барын тұғары республика дзет, айы ола сасқы кем кинелері көрдерюқтара. Бүгін күніс үш жастан сақа кинетін неделі тойын күлден Эдуард Новиков ұсыран кинетінен арылыға картиналары күніс күн ақсын күніс үш жастан оны кейі алтаны төрді минутеттен нұчатылғар субтитрда көрдерюқтара. Поддерживаю бытовое на интерьер востребованный хэнкор бипит. То есть ханы кина интерьер не было диханапут, он на кинер создателя ракета кепси бипит. Кинер ханалара обычных санартар чепчики, хахалы кинерге, он на се он на эвек магаравын пенсионер дарга, бихэн бурган скидка, бары сеанска, бары кундерге.